Sinaside. Hi, Nami. Sinaside na naman yung ano. Hinami. Ay, Ano na, Hinami? Di mo na ako nireplyan kagabi. Ay! tok na ako. Ang pag-ibig ay sadyang. Charot lang, Hinami. Shoutout kay Mark Luigi Rentoria. Thank you sa pag-share ng ating live. Tang ina, kakagising ko lang. Ayop. Alak pa more. Tiga niya ka lang, tiga na mo dyan. Tupart na yan. Rocky niya ka lang. Shoutout kay Boss Kian Romero, Garcia Romero, ang harot. Uy! Hindi na galaw, te. Ganito na lang. Yeah. Hello guys! Shoutout sa 4 viewers natin. Sabi naman ni Mark Luigi Rentoria, Red Horse Gin MP, putang ina, ayoko na uminom. Ina nyo. Sa February Sabi mo 4th, yan, te. Parang nung ano lang yan, sa sugal lang yan. Ayoko na magsugal nung pumaldo. Ah, thank you, Lord. gago. Teka lang. Wait lang guys, tatag ko lang si... nakapagtag naman tayo lahat guys. Baka naman guys, pa-share naman live natin dyan sa 4 viewers natin. Taga itong pokpok na to para mapindot ko na Wait lang. Itong nais pa yung buhok eh. Yung buhok yung mahirap ayusin eh. Inginiwaga, sabi ni Boss Kian Garcia Romero. Bossing ano na. Ano na, Kian? Puro ko na lang ganyan. Puro ka rin emote sa FB, kala mo hindi ko nababasa yun. Puro ka eme. Ayun ang nag-live na ako din. Ina mo. Biglang guys kasi inaano siya share ko yung live ni Waga Mama. Yung para sa pindutan na lang. Ay, na. Hinami baka naman, pa-share naman live natin dyan. Yung Tulog si Reyna. Please, please. 200 Gcash. Hindi ko mag-share ng live. Oh, hindi binigyan si Hinami. Pang ano niya yun. Kasi nga, ano siya, masipag siya. Ganon. Itong Kaya kailangan niya ng reward. hindi ko mag-share ng live. Diba ganun yun? JG bigyan ng Wait lang guys, share ng live. okay na te. Shout sa 3 viewers natin dyan. Hello. Already done. Lang, ayos lang ako ng Gcash. live. Hindi ko mag-live. Okay na. Tawag dito. Wait lang guys hindi na mabasa yung comment nyo. Shoutout kay- Hello, shoutout sa 8 viewers. Shoutout sa ano natin dyan, sa mga nag-share ng live. Kay Arnold PD. Hi, Sive! Hi, baby. Promise? Sorry, Sive. Ano na, sabi tayo nakapag-ML. Sa akin, madam, quotes yung sa'yo Hi, tunay baby. mong feelings. Sabi ni Ruel. Hi, baby. Thanks sa pag-hard react, Rainier Paul. And shoutout din sa'yo. Pati kay Arnold Pili. Paglaro naman kayo dito para mas dumami tayo. Tama ng EP9. Ano nahulog ko? Shoutout sa 10 million viewers natin dyan. Kabog, steady pa ako sa share niyan ha. Ako nga pala, mag-share pa pala. Shoot, inak nga. Teka. Wait lang guys, Ikaw. Dami kong nakalab.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ilan pa yan? Hindi pa ako nakapag-tag. Ako hindi pa ako nagtatag kasi inaayos ko pa yung ano sa'yo. Okay. Server X. Yan. Tag natin yung syempre Server X, guys. Shoutout sa 11 viewers. Hello. Ganang ganun. Wait lang. guys. Hello po! Ikaw kung may nagko-comment na ba yung Ange? Yan, nakapag-tag na. Eh, sino Hello lang guys! ang- 8 viewers natin. Shoutout sa inyo. Okay, kabog. Ako yung dalawa dyan. Ay wow, you're so ano naman. You're so Oo. generous. Hi! Shoutout sa'yo Onic Run Online PH. Si Boss Tanji to, di ba? Ah, Hi, Boss Tanji! Hello! Boss Tanji, Lipat baka na ba? naman. Meron tayo ano dyan. Shoutout sa'yo Arnel Piri. Thank you sa pag-heart react. Ako kailan mo ko i-heart? Lagi na yung live ko yung ina-heart. hala. Ako kailan? Ala! Biga! Thank you so much, Rainier Paul. Bigaon. Ilipat na ba tayo? Onicrat? Boss Tanji, baka naman, di ba? Doon pa talaga. Gago, iba yung na ano ko. Kailan baka ma-report tayo. Nag-share lang ko live. Baka magkamali. Shoutout sa 18 viewers. Hello. Uy, ang dami. Hello guys. PW 7 p.m. with changing place. Wala pa sila kuya. Ay, wala pala si kuya, no? Run online PH 57. Parang may ano. Say the please, please, please. Putang ina, napunta ako sa dulo. Please release me. Let me go. I think your Onic Run Online Classic. Hi, Boss Tanji. Baka naman Boss Tanji, di ba? Ilalapag ko pa ba yung Si Boss Gcash ko siya? Ilalapag ko na ba? Tama niya. Di ba? Parang may pangkain kami ni JJ ngayong araw. Parang may pang-order kami, pang-deliver, gano'n. Oo nga. Hi, Boss Tanji. Di ba? Ay, hindi pa na. Share pa pala ako. Kung kailan wala ako pilot account, tsaka pa rin ang nila nakakatampo talaga. Tanji, Boss Tanji. I-share ko na ba? Antayin talaga namin yung Boss Tanji. Shoutout sa 9 viewers natin dyan. Hi, Sis Day! Shoutout kay Sis Daylin. Thank you sa mag-heart react and share ng ating live, sis. Ano na, sis? Buti nakawat ako sa kagising ko lang. Let's go. Yan, shoutout sa 9 viewers natin, guys. Hello po. Wala na akong pang gold. Ay, pang city pala. Share ko ba dito? Oo nga, na-share ko nga. Hello, guys. Wala, kumukurap yung kabila kong monitor, ah. Ano to?
Wala, hindi nag-appear yung share ko, te. Pero Ha? nag-share na ako. Could not post. Wala, walang lumabas sa share ko. Saan? Same, puyat yung boses. May kapuyatan. Pangina eh. Sus, no. Party po, party. Nasaktan pa, no? Hindi kasi ano sis, nag-inom kami ng 2 araw sis. Diyos ko. Shoutout po sa 10 viewers natin dyan. Hello. 2 days kami nag-inom. Eh dumating yung tropa kong taga Laguna kaya pinagbigyan ko na. Tagalog Hindi ako ba nakapa- yun, yung utoko? Oo, doon na nakatira. Yun. Tapos, Doon na nakatira, hindi na dyan sa inyo? hindi na. Kaya pinagbigyan ko Paano kayo din. maglalandian? Alam mo, thank you so much Ron Online PH episode 7 sa pag-share ng ating live. Shoutout sa iyo. Pero share yung live ko. Send mo sa GC. Tara, wala pa tayong PT Gagsti. Ay, oo, wala pa ako. Nakakatampo na yung Ram Online PH episode 7 na yun. Lagi hindi sinishare ah. Cookie. Sino ba to? Sino ba tong si Saib? Si Saib ba to? Hindi. Sino ba yung sinay ba to? Ay kuya! Hi. Laro kaya? Yes. Kaya. Wala, hindi ko pa ako nakikita eh. Maglalaro daw siya. Baka na sa AP9. Sa AP9. Hindi. Kakakausap ko lang. Wala pa eh. Ay, gabi. Mag-iwan ako ng slot. Ayan, may ano pa tayo dito. Sali mo ako. Hindi party ah. Copy. Tawagan ko lang ha. Tawagan ko lang. Copy ah. Siya sa 10 viewers. Hello po. I-accept mo na kasi tawag dito. Mamaya hindi ko na alam. Hindi naman siya yan. Hindi naman si... O, tigo mo pangalan, Louie. Ipapakain kita kay... Ah! Ina mo, hayop ka. Hindi na. Kaya normal mode. Hoy! Enjoy habang okay pa ang liver. So, sis. Sana sinishare din ni Daylin yung live ko, di ba? Sinare ko naman doon sa GC ng SX. Bakit yung akin hindi sinishare? Shoutout kay Jay Valle. Thank you sa pag-share ng ating live pati kay Nonoy Shoutout kay Jay Estiliana. Valle. Hello guys, I miss you so much. Hurricane to. Ay putang ina, nakakaganyan ka Jay ah. Shoutout sa'yo si ba o si Dariel John Rezuelo. Hirap lang basahin. Shoutout si Leonard J. May hurricane ka pang nalalaman Jay Valle. Pag dedivaps kita mamaya atin na mo. Charat. Ano na, Chris Manabat? Kailan mo na ba isi-share tong live ko? Puro ka lang haha dyan. Ay gagawin ko yung macro ko. Ayoko ng ganyang macro. Yan. Ayaw mo share yung live ko. Bakit ba? Chris Manabat. Shoutout kay Junar Caparanga. Hello sa'yo. Pa-shoutout madam kay RJ Gonzalez. Mag-command naman kamo siya. Yan, shoutout kay Boss RJ Gonzalez. Shoutout sa'yo. Yan, mag-command ka naman daw. Kung nasan ka man ngayon. Ayan, Discord. Tapos baka naman may pa-send star ka naman dyan. O kaya pa- Ako nag-command siya ka. Kaya na ba siya nag-command? Manabat, Alden Richard. Yun ba yung RJ Payat? Ano, Junar? Thank you, Ran Online PH episode 7 sa pag-share ng ating Alam ko yun, di ba? O, di ba? Tapos, nagigigil ako sa'yo, Chris Manabat. Ngayon mo lang ako pinalo. Sabi mo sa akin din. Kampo streamer niya rin ako. Di ba?
Pagtapos ng lahat-lahat, makita mo yung baril-baril. Anjay. Yeah, eto na. Lilipat ko na lang si ano. Sino ba tong... Ako ang bukod Ito ka tangi lang. yung streamer na may plus 10 dito. Pero to si ano? Bang, bang. Wala din sumasagot pero kakakausap ko lang sa kanya. Lalaro daw siya. Wala, puno na tayo. Okay, tatanggalin ko na naman may si ano Ngayon, dito. ah. Yeah, kuya. Dami ah. Hindi na kailangan mag-rank. So Ay, kailangan ko siya Zin ka, ayon. Sino selling ng ano? Gold? Sino ba Meron dyan niya. Alam ko marami dyan nagbebenta. Wala nga rin ako pang city, kuya. Paano? Teka lang, bibili ako. PM ko sa book. Sorry. Bye-bye. Lagago. Matay. So, check it. Guys, sa ano na open ng ano tawag dito. Participation. Kaya mag-ano na kayo, participate na kayo, guys. Ayan. Sarap sa'yo Ah? Juliet, Alikawan. Big sister oh. Shaman. Walang ano. Di ba Essex to? Nafuno na tayo, kuya. Nagdala sa bagay. Don't you worry. Ayo, buhay ako nito. Yeah. Balik, kuya. Ikaw PPL ko, Okay, sige. No na, ha? Okay. Yan. Bakit ako? Di ba sa ano ka, heater? Ganun ba yan? Ganun yun. Pag heater, dapat PL. Alam mo talaga, kahit liter eh. Naniniwala ka, kuya. Ina-emi ko lang ni JJ. Oo nga. Kasi nakadidrongis, kuya. Kasi bibigyan ko siya ng gold. And then meron na. Bigyan ako na pa JR. Okay na? Ano kaya? Oo. Goal. Sana all may goal. Kasi nag-city ako, te. Kailangan ko nag-isip ako ng city, gag. Kailan natin ng city. Ako, te. Ay, nag-city ka ba? Magkano binigay sa'yo ni ano, JR? 1M. Nangidin ako sa kanya. Ano na si Swaga na lang, kuya. Okay na ako. Thank Wait, you. wag. Hindi ko maano to. Naka-laptop kasi ako eh. Hala, ang hirap niya. Naka-laptop ka, kuya. Yan, wala kang mouse. Meron. Walang mouse. Wala, mahirap talaga yun. Laro room. Walang mouse. Mahirap nun. Shoutout kay Ano Princess Pazes. Hi, sis Miyaka. Hello sa'yo, sis. Sis! Ano, sis? Tropa Ano, na- dapat wala ka, sis? Lasinggero. Hoy, grabe. Ba't wala ka, sis? Hi! Shoutout sa'yo, Zaylin. Shoutout sa'yo, sis. Papuso-puso pa, di puta. Share mo, hindi puso-puso. Kaka-30 lang lasinggera po. Nang aaway. Magpapashare na lang aaway pa. Sis, ba't hindi ka naka-live ngayon? Asan ka? Where are you? O, check rin kayo guys ha. Potion nyo, check nyo lahat. Potion, talisman yung Check premium. nyo rin po. Tapos, yung Gcash. Ay, charis. Mismo kasi sobra sis. Wala si... Hinahanap nga kita. Sabi ko, ba't wala si Ali? Sabi ko gano'n. Aten, go. 10 PM daw si Sis Miyaka. Yan, kung nasan ka man ngayon sis, mag-iingat ka lagi. Yan, wag puro sumod. Mood ni Top. Ay, nasa sis. Wala. Lalaro. Hindi daw, 10 PM daw siya. Parang ang saya mo, Wags. Ha? Parang ang saya mo. Ano? Ulit? Naku, ang sayo mo daw. Sabi mo kasi, hindi maglalaro si Sis? Hala! Ang sad. Ay, mapi ko na. Ay, mapi ko na naman to, kuya. Ganun yung Tatanong tanong ako. eh. Nakangiti? Hindi maglalaro si Sis? Grabe mo, maga. Kasama sa party ni JG. Grabe ka, Waga. Grabe ka kay Ate Mai. Hindi, kasi pag ano na dyan siya, hindi ako nakakasama sa party ni JG. Naiiwan ako.
Dahil nakalusot Hindi na rin ni ano, kuya. Hindi na rin ni Waga. Ni Mai. Ano? Ay, ni Waga tuloy. Ni Mai pala. Ayan na siya, ayan na, pumasok na. Siya ba yan? Saan yan si Chan? Hi, Chan. Ay, di dyan. Thank you so much, flowers, sis Miyaka. Kulang na lang pumalakpak. Di maglalaro si Ate Mayo. Inapahawa ka ni kuya. Di, joke lang. Ano na, sis? Ayun na, hi, sis! Asan ka? Hala, nasa impyerno ka ba? Ay, kakain. Mamaya siya. Kain na kayo, guys. Bigla gusto ko tuloy ng chicken. Tapos maraming chicken oil. Yes. Hi, shoutout si Jay Ampong. Hello kay Gerald Malonzo. Hi, Gerald. Shoutout, shabarero, shabarikirigagero, shabarikirigagero, okay naman, Yeah, Jay. yung magnet ah. Yung magnet sa rep, ya. Ano yung bibigay mo, kuya? Magnet sa Kaya gusto ko yung yung lion. Ano yun? Ako yan yung magnet sa rep. Yung Nakalagay gusto ko. Singapore. Yung more lion. Kuya, ako simple lang gusto ko. Alam mo naman ano gusto ko, kuya. Ay, kuya, gusto ko pa rin gusto mo? Ano? Ano? Gusto pa rin gusto mo? Gago! Gcash! Ba't namasok si ano dito? Iced tea. Yan, shoutout po sa ano natin dyan sa 12 viewers natin, guys. Hello, guys. I miss you so much, Pala guys. ako. Ano ba yan? JJ! Yeah! Salita ka ng salita. Madisi ka, no? Ha? Hindi. si Rang gagamit ng ng cereal. Ah, sige. Hala, tatanggalin ko dito. Okay na, sama nyo na dyan yung heater. Ah, sige, ko na ako kuya. sa Mag-setter lang naman ako. Tulog ka na ba? Ang gama. Si JJ, ay si Waga. O, doon na rin tayo. Parang gusto ko inasal eh. Tapos, Yung lion mismo yung may gumagano na. O, inasal na lang tayo. Wala naman sa lahat, di ba? si Waga. Gusto ko inasal eh. Yung kaya yung kay JJ. Kuya, wala akong gusto kuya. Wag na. Kuya, ang gusto ko. Alam mo naman ang gusto ko. Yun nga, hindi ko kaya yun. Nag-drop na yung tayo. Okay guys, joke ko lang yun mamaniwala kayo. Pero, Val. Kuya, Joke lang gusto yun ko. pero kung gusto mo, pwede rin. Ganun dapat. Gusto ko. Sino? Kuya! Ah! Si Sai. Kaya mo si Sai buuwi naman sa August yun eh. Yun na. No. Ah, lapot- Mababarurot lapot daw yun. siya. Lapot-lapot. Depende. Sa bagay, di ba? Di ba? Ang ganda ng buhok Kitain kasi. niya ako, why not? Ibibigay ko sa kanya ang si Sidlan. Si Sidlan! Ano yun? Lalim Sisidlan. Ito na si Rang. Ay! Kuya pala yun, baliktad. Hi, shoutout sa'yo kagawad Paul Bernard Casigna. Zone. Hi, Sive! Dito ka ngayon, nandyan si Saib. O, ano ka ngayon? Sige. Hi, Sai. Hi, Rang. Asa ka na, Rang? Kachat ko si Blink. Uy! Ang ina, nakalive naman kami. Ano ba naman? Ay, Ang dami ko namang ano, be. Ano na, Saib? Maghiro ka naman dito, Saib. Kailangan ka namin. Saib. Kailangan ka namin dito. Side? Side? Side ko pa? Abdo.
Hala, may babae doon, no? Waga, oh. La! Patay. Nahuli. Thank you sa pag-share ng ating live, Mia Kayuki. Love you, sis. Ingat palagi. Kung ako, magagalit ako niyan. Ay. Wala ako niyan. Susuntukin ko yung monitor na sa harap ko. Utang ina, hindi na, kuya. Kung mahal na. Lang, pasok ko sa EPL, ah. Papunta rin yung massage siya. Mahina may kiram. JL Legaria. Siya sa 12 viewers. No, kuya, no. Ako magtatampo ko niyan. Pag ganyan. Oo. Babae, tas biglang nawala. Piyong. Oo. Pinarinig lang ni Sai para magselos, no? Ay. Ah! Mute ulit sa akin yan. Tagaway! Patay na. Ano dito ba si J Balye? Wala na si J Balye. Dami natin ngayon ah. Ilan tayo? Paano makita yan? Kung ilan tayo? Sige. Guild tapos... Yun yung rankings. Saan? Paano? Paano ba yung makita? Okay. Ilangin ko isa-isa. Hindi ko rin alam paano na makita. Puta. 2, 4, 6. Aha! Nakalimutan ka ni Di. Parang yung matatarget lang ako ngayon, ah. Sino? Tayo magkakaroon tayo. Aha. Ano tayo? Aha. Out kay Ate Buko. 40 tayo ano? Ay, pwede. Palag-palag to. Shoutout kay Ate Buko. Kung naririnig mo to, wala lang. Kuya! Oh, yes. Lapit ka sa akin. Ito ba siya? Asan? Nito ko sa ano. JG. Asan ka? Hindi kita ka-party kasi. Asan ka? Dito yan sa kabila. Tele ka sa akin. Hindi, walang pantele to. Sa kabila. Ito, kuya, oh. Shoutout sa'yo, Dora. Shoutout sa'yo, Jacob Q. Uy, putang ina si Lino. Di ba dito sa may ano, kay Jack, sa may gilid, dito sa may ano, para mga apartment. Eto. Saan ba? Sa Momay? Dito sa mga, sa Nexus. Sa Nexus. Hello. Gusto nyo po ng Willow. Ito sa Nexus. Asan? Oh. Yung gold nito, bilang ko ng blessing ko yan. Sige, bahala ka. Sige. May kakabili ko lang ng gold dyan eh. Hi, Blink. Nexus? Asan Nexus? Hindi, spirits to eh. Eto, Nexus. Asan ba si Blink dyan? Yung Eto. pala si Blink. Sana di magkatagpo sa loob. Oh, shit! Kilig na naman ng isa dyan. Teleport tayo ang Discord. Bakit? Ba't ang baba ng avoid nito? Ay, lipat na. Tara na. Tara na yan. Baba or sa gitna? Na. Teka lang, wala pa ako. Teka lang, nasa... Kasi ako Ikaw ba nakadiscord. magkukumand? Ang ingay-ingay mo? Ako, bakit? Papalag ka? Hala, siso, inaaway ka, siso. Oo. Gusto mo comment tapos with ungol? Gusto mo ba yun? Ganito ka kung gumano. Marvin! Marvin, go! Push, push, push! Ako ka siya ni Merl. Mas malaki pa titi ko kay Merl. O, tingnan mo. Asan na si ano? Dapat akin. Daddy pa. Tatiti ako. Pa-shoutout ko yun si Asher. Asher ba yun?
Pwede ba PT ako? Nasa likod mo ako. Bastos yung katabi ko na. Kung minura tuloy ako. Sino pong pwede mag-comment? Ano Bastos po mo sila? nanay mo yung IGN mo eh. Bastos din naman yung IGN mo. Nang, pa-comment lang ha. Hi Dora, shoutout sa'yo. Naka-heater yata si Ram. Sino ba yung crush mo na yun? Wala akong crush dyan, Jay Balye. RJ, pasuyo naman. Not feeling well kasi si Daddy. Nag-reveal ba ulit siya? Kuman. Hindi, joke ko lang. Meron pa. Meron pang slot dito, dala mo, bago ako magigil sa'yo. Ay, hindi ako ano eh. Hindi ako taga Bicol eh. Malayo ko ba dyan? Ito. Wala ata, nandito si RJ, yung Zoo. So, yung si Zoo eh. Baka di mo naman. Boss RJ, pasuyo. Gagawin na ng mic ni Hindi ano. kaya ni Jem mag-comment. Ano si Dizzy? Wala nga nagko-comment. Sige. Lagot kayo. Asan si Ed? Asan pala si Ed? Wala din si Ed? Pasuyo po kung sino po yung pwede mag-comment. Hindi po pwede mag-comment si JR. Walang magko-comment. Pasuyo. Oh, rikas. Tapos alt F4 tayo, matulog tayo lahat. Mga putang ina nyo. Joke. Joke lang. Ang kulit nyo. Kayo mag-comment kayo. Please. Wala. Wala akong. Wala magko-comment. Pasuyo na lang. Nar. Sige, Nar. Ikaw na, boss. Para DC ako, pasalo na lang. Sige, sasaluhin kita. Kahit saan ka mabagsak. I got you. Ala. Yan na. Oh, may dibiling pre. Sige. Ready lang ako, ready lang. Painin sila. Sige. Tara, C5 tayo. NN pa rin, bas Ha? sila, bas. Kahit pasuyo ha, sunod lang kayo kay... Pajen, makakat nyo ha, pajen sila. Baba, Jen, kaliwa. Dali, push nyo, bante. Hanggang lohay, hanggang Epen. Sige, Flashing dali, low, ay, walang bypass para. Walang bypass. Likod, Kaya Gigi ha. bante lang, harap lang. Epen, Aray Epen. ko, aray. Sagad nyo. O, likod pa. Kaya pa. Base na. Rinig ba ako? Rinig ka. Sige, You're so base cute. lang. Loud and clear. Toxic low MP pre. Sige. Buhay pa si Jay Saan ba na kayo? Okay na, 3, 2, 1, tara, taxi crash tayo, taxi crash. Nexus low hydro. Dito lang muna, dito lang. Habulin nyo to, patore, habulin nyo to. Compress nyo na, patore, habulin nyo, patore. Patore, laban lang. Focus, palag lang. Base lang palag lang yung buhay base lang. Wait lang. Wala tayong yawa kayo, wala kayo pansin. Ayun. Ready lang. PG low hydro pre. Okay. Sige, ready. 30 tayo, 30. NN na sila, NN na PG. Sige, 30. Baba tayo, baba. Jenny tayo. Kanan dyan. Kanan. Baba kanan. Jenny. Mickey Mouse na. Mickey Mouse. Sige, bantainin. Enin lang muna. Putang ina mo, hayop ka talaga, bobo ka. Sige, enin lang muna, Ray. Toxic low SP pre ha. Ready lang, enin lang. 3, 2, 1. Likod daw. Saan? Wala gago eh. Low SD. Bobo yung nagagago. Low SD. Clashing low SG pre, clashing low SG. Low SD. Tubo daw yung nakatalikod sila MJ gago. Sagad nyo. Pirates pa. Sagad nyo. Tulak nyo. Aping yan. Sagad nyo. Clashing yan. Dali. Abante. Sagad. Will. Abante gago. Wala. Ouch. Abante yung gusto ni Gigi Bobo. Gusto. Putang ina mo. Abante nyo. Abante pa. Push. Ayop. Hindi sa amin ng likod. Pangit ulam mo par. Low hydro yung yung bomay.
Sige Kung po, sige. pinapansin yun, may sakit lang si Boss Jim. Tapos Ready lang, ready lang. nag-aandi sa red yung ano, yung toxic pre. Sige, sige, sige. Ready lang, ready lang. Flashing pa rin no SG. Sige, ready. 3, 2, Taxi grass tayo, taxi grass. Ayun, puta, nag-visit pa ka. Apex TN. Easy ka? Ako na Tuloy mo dito. lang, tuloy mo rang. Tala. Flashing TV fence. Rang ha. Flashing TV fence. Padibi. Ito muna yung nasa harap tamo. Harap muna, harap muna. Ito, naratulak na, sagad yun na sagad. Momay pa. Sagad na. Tulak, pre, tulak. Tapos nasa harap pa yung meter, pre. Tulak. Itulak mo. Ako na likod. Ay rated na siya. Pirates na. Mabot pa toxic doon. Rang. Talagang kapapos na. Set po, set. Ayun si side yata, si side. Set lang, okay na. Mid nga po tayo, mid. Yun, no? Steady lang. Ring clashing pre ha. Steady. Harap sanok. Abante na, abante. Likuran niyang, kung anong guild na yung animal na yan, kainin nyo kayo. Walang lalabas. Sige, paubos pa. Reso nga po, reso. Recover po, recover. Take over. Pasok nga po ulit ng mid. Low SG pa rin clashing pre. Padibi nga po tayo, padibi. Teka lang. TN na. Pasok na po, TN na. Pirates Pasok na Apex po. yan. TN na po. Asan po kayo? Dito pre, pumasok. Puta, nakat pala kayo. Sorry. Kung nauna ako. Palag nga po, palag. Yung mga palag. Base na po, wala pong hahabot. Base lang po. Walang Ay, ko, umabot putang- na Pirates lang yung nasa TN pre. Sige, base po tayo, base. Palag lang po sa meron dyan, ha. Hello. Panimba. Okay na, kuya. Okay. Si JR. Ayun na, Jay. Ikaw na, boss, Jay. Bibilayin yung Momay J. Flashing no SG. Apex pa. Base mo na, maboy lang. Pagulo namin dibilay na. Gordon mid tayo, pre, mid tayo. Sa thermal side yung Pirates sa Nexus. Mid, harap thermal, abante thermal, abante na, push, abante, harap lang, wig na, abante lang, push, harap lang, pre, harap lang, palag nyo, harap lang, pare, harap lang, palag nyo, abito tayo. Base na. Base. Base lang ha. Magulo na nan. Magulo na. Base tayo. Nexus, umabot Nexus. Copy. Base muna. Wait lang, base muna. Para base, ready base ha. Bilis, pabuhay po lahat, pabuhay. Bilis, ready boss. Tara, low MP, ina. Low MP muna, tara, pasok mid pre. Pasok mid, padermal set, pasok mid, tara, top, go na, push, pre, kaliwa, boss. Kaliwa, banti na, push, abante, cartel. Gago. Palag nyo. Okay, palag, boss, palag, patay belo. Yeah, base po, bilis, base na. Go Hydra yun, Momay. Copy. Yeah, base muna, bilis po, base muna, ready base po. Yeah, base lang. Copy. Tara, green tayo, pagbilang ako. Green muna, par, kalma. Tara, pasok mid, pre. Pasok mid, Yan ha. pasok mid, padermal side, pre. Pasok mid, pre, bilis sa bante nyo. Okay, abante, thermal side, bilis, abante na, paikot lang, hanggang padibi ha. Bilis, abante na, push, hanggang padibi, pre, abante na, push, pre, bago malikuran, bilis, abante na, get, push, abante lang, napalag pa iba. Okay, palag lang, boss, palag lang. Okay, palag nyo, pre, Boss. okay, base na, mabilisan lang, pre, pindot na. Nag-mid ulit yung ano, yung Momay. Ate pre, okay, base muna, bilis po, base, tara, sitag nga lahat, pre, puti kayo, pre, white, pre, white na, bilis, white na muna. Wala na dito sa mid ha. Nexus White Eric. na muna, pre, abante, baba tayo, pre.
Baba, boss, baba. Ayun, yan. Normal side sila. Galing likod, abante likod, pre. Likod nga. Tangin. As ng tama naman to. Palag nyo, boss, palag nyo. Toxic talaga, boss. Aray. Pangit Pero naman na naman. toxic, Base boss. tayo, pre, base tayo. Umakit ulit ng C5J ah. Gilang. Base tayo. Base muna. Bilis, ready, pre, wala tayong kasabay, ha. Bilis, ready, boss. Tara, low hydro. Green po, green lahat. Bilis, galaw, pre. Galaw, tara, pasok mid na, pre. Pasok mid, kaliwa tayo, boss, tingin. Kaliwa tayo, bilis, abante nyo. Abante, terma, shed, pre, bilis, kunin lahat, boss, ha. Tapa lang, boss, tapal, UMP side, tapa lang, boss. UMP side, tapa lang, boss, tapa lang, pre. Tapalan nyo, tapal, pre, gusto, pre, UMP sa. Win na Ari ko, gogo. Epis, pre. Palag nyo, boss, palag nyo pa. Palag, pre, ubus sa tapar. Palag nyo pa. Unleash pa. Copy. Palag, boss, palag. Palag pa, base tayo. Pawil na lang ako, base, pre, pawil ako. Pawil ako nasa kapit, base tayo pa. Nagpalo MP yung toxic. Copy. Base muna. Mabul mo may doon ah. Copy, base muna. Tara, 30, boss. 30, dilaw, pre. With cartel. Copy, dilaw. Tara, bypass tayo, boss. Bypass, botang, bababaw, bypass. Yung MP lang yung momay, hindi pumasok ng mid. Copy, yung totoo ka na, bante Kasi, PG likod. Putang Putang ina mo. Likod muna, masasapre, likod muna, pare, likod muna. Palag nyo likod, pre. Palag nyo likod, pre. Jay Romus ko, pre. Palag nyo. Palag, bilis ang cover tayo, pre. Boss, recover. Tara, balik na lower MP. Low MP toxic. Copy, bilis sa bandi lower MP. Pre. Harap lang, boss. Kikirahin, pre. Harap lang, boss. Walang bypass, pre. Harap lang, pre. Harap lang, boss. Duwag sa agad ang puta. Palag pa. Palag pa, boss. Palag pa. Napalag ko, pre. Unleash lumabas na. Copy. Ang dami nyo pa, pre. Kaya palag pa, lower episode, pre. Road naman. Road, pre. Yung road po. Porto kay lower MP, pre. Low MP yung momay ah. Palag nyo. Copy. Kaya palag, bossing. Palag nyo. Palag ang dami. Momay, nagpapit momay. Palag nyo. Habol kayo, pre. Habol, lower MP. Ping kayo, pre. Bilis, palag nyo. Palag nyo. Tara, ping tayo, lower MP, pre. Bilis po. Ang dami nyo pa, gago. Yung GTR, right? GTR. Big bot. Yun lang, na-debuffs. Palag nyo. May butot sa kanina. Saan tumutulong na yun? Palag nyo, boss. Palag nyo. Kaya palag pa, pre. Palag pa, boss. Palag pa. O, base tayo, bitaw tayo, pre. Bitaw na, base tayo. Tumingin Yeah, ako base dito. na. Nag-unleash sa low MP yung toxic. Copy. Base tayo, pre. Bilis, pre. Hard rest tayo. Base Need unleash. muna. Flashing ng PG. Copy. Kalma, kakapatay lang ng meter, pre. Ready. Bilis, parikas, oh. Momay galing low MP. Bilang, Raiden, ha, bilang, ha. Pati pa yung Lagyan range, parikas, oh. Copy. Ready, boss, atra, portal mid, ha. Portal mid, pre. Normal lane Portal marami. mid. Muna, mid lang muna. Walang gagalaw, pre. Kalma. Tara. Kalas. Tisi tayo. Kalas, pre. Tira gitna, boss. Tira gitna, pare. Pre. Pag-disable ng gitna, pre. Kaya bati nyo, DB side, pre. DB side, pare. DB side. Kaya palag nyo, pre. Di palag, guys. Dito sa gitna, oh. O, tangin. Palag nyo. Hook side yung Apex marami. Putang ina mo. DB side, tsaka anong side. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Di pa disable lang, pre. Di palag nyo, mamay na. Gibitaw tayo, pre. Mo may buda. Toxic galing no. Copy. Kaya palag nyo lang, pre. Patuloy yung mid ah. Unleash momay. Copy. Kaya base muna, guys. Bilis po, base tayo. Kaya bilis po, base na po. Copy. Kalma muna, pre. Kaya base. Ready, ah. Tara, red kayo, pre. Red. Low SG. Red po, red. Baba ko lang, pre. Potang na, konti lang malatag. Kalma lang, ah. Kaya palag nyo muna, gago. Sumunod mo, pre. Agay, palag nyo, boss. Tang ina na dabas agad ako. Palag nyo, boss. Palag nyo. Kaya palag nyo, pre. Maliliguran ko. Kaya palag nyo sa mamay, boss. Kaya palag nyo, boss. Palag nyo. I love. Kaya palag nyo, boss. Base tayo. Kaya base muna.
Yeah, base lang muna, pre, base lang muna. Ay, saw. Yeah, ready base, para. Ayan. Yeah, base. Yeah, recover base, para. Yeah, recover. Hi, love. C5 lahat. C5. Tara, C4 nga, abante C4, pre. Tawid pa C4. Tawid pa C4 muna. Sumunod ah. Yun na, pre. Yun na, boss. Tingnan nyo. Ready, boss, ah. Ready, kalma. Tara, babapain yan, pre. Ibo. Babapain, pre. Enin lang, boss, ah. Enin lang. Boss, yung musi. Ready. Tara, pasok, pre. Pasok, pre. Bilis, abante na, boss. Abante na. Push pa dibi. Tanga. Abante nyo, gago. Abante nyo, pre. Abante nyo, boss. Abante nyo, gago. Mamay pa. Palag nyo sa mamay, pre. Hindi, palag nyo sa mamay, pre. Palag nyo. Yawa. Palag nyo, tang inahawak lahat to. Tapos naman yung setter na yun, pre. Yung unleash, Hello. Loweski yung toxic. Copy. Fine in love ko. Dashing pa rin DB lane. Copy. Okay, base, pre. Base muna. Bilis, recover po, base. Apex TN. Copy. Bilis po, recover, boss. TC mid na rin galing DB. Copy. Bilis, ready. Tara, low MP, ngayon na, low MP. Low side na mamaya. Low MP muna, takbo palabak, pre, tanga, putang ina mo sa kapupunta. Halubak nga, pre. Ready, boss, ha? Tara, balik tayo. Yung Ibo. Balik na, boss, balik na. Balik, tara, pasok mid, pre. Pasok mid, patarma tayo. DB lane clashing. Thermal, DB lane, bilis, abante nyo, pre. Bilis, abante nyo, push, panok muna, tangina mo, hawak na to. Ipalag nyo, boss, balag nyo, sagad nyo, panok, pre, ha. Sagad nyo, panok, walang bypass, ha. Gawin lang FSG, abante nyo, paligos ako, pre. Balik, thermal, balik DB, boss, balik DB, pre. Cartel. Balik, tara, pasok gitna. Boss, gitna tayo, pre, pamid ang tulak, pamid, pre, gitna, boss, sa gitna. Huwag kayo tumakbo. Ayun, Gitna po, sa gitna nyo, pre, paligpres ko lang. Di palag nyo, boss, palag nyo. Di palag lang, boss, palag lang. Ako matanda, oh. Di palag nyo. Iunan siguro yung matanda, pre. Yan, oh. Yeah, base na. Alam siya muna da. Base. Tangina, kabala mo. Kasino daw. Di tayo, pre. Base. Cartels lang yun. Di pa rin nakamute. Copy. Sorry, guys. Base na muna. Ready, base. Dashing Bilis po, Loweski. base. Copy. Ready, boss. Ready. Taxi class tayo, pre. Orange, pre. Orange. Ready, ah. Oh my. Ready, kalma. Wala mo nang tatakbo. Tara, abante pati. Paano mo pati? Stage. Pabihi ako. Abante. Moment sa numbers ha. Copy. O, preno, boss. Preno. Tara, abante pati. Pre. Abante pa, Palawes, bilis, abante nyo. Apex pa nandito. Copy. Abante. Pre, hawak ko. Tara, pauwi pa solar, pre. Solar side, pre, abante na. Solar side, abante na. Push road, pre. Yung road, abante na. Pasok mo yung mouse. Nag-choose ko lang bakal. Pasok mo yung mouse, bilis, abante nyo. Alis ka lang, bas. Copy. Tirahin nyo naman, pre, nasa harap, boss. Sa likod na tayo eh. Compress pa kami nung harap, po. Base tayo. Pasok. TC unleash na lang yung nagla-clash. Copy. Saan ang kwarto mo? Base tayo, boss. Yeah, base muna, bilis. Base po, base. Ready, recover, bilis. Tara, C5 tayo, boss, puti tayo. Puti, bilis po, puti tayo. Flashing pa rin Bilis, dito ready. kaya. Kalma, tara, Malilikuran nyo Apex dyan. Yeah, bilis, abante, nukbas na, bilis, abante na, pre. Kaliran nyo, pre, ha, bilis, abante, walang bypass, pre, ha, kuha lahat, ha, bilis, abante na, push, babuka, kunin nyo lahat, pre, bilis, abante na, puta na, sige na, tsatsa, abante, hindi palag nyo, okay, magtsatsa, pre, dire-diretso tayo, pre, hindi palag nyo, inbul yung kasalubong nyo, gago, nag-back kayo. Okay, base tayo, palit pesto, pre, pag ganon, sige, matakot, par, makamatay rin tayo, Umabol pa pirates doon galing ba? Copy. Okay, base muna. Bilis po, base lang muna. Yeah, ready base. Yeah, base lang. Sila muna, ready. Tara, ping tayo, pre. Ping. Bilis, pre, ping tayo. Ping muna. Copy. Tara, pasok mid, pre. Kaliwa, pre, ha. Kaliwa, boss, ha. Kaliwa, pa DB. Bilis, abante lang. Bilis, abante. Push pa DB. Dito pa DB. DB. Kalma, preno. Tara, pasolar na. Ito, pre, kulangot muna, pre. Kulangot muna. Kunin nyo kulangot. Tara, balik na pasolar, pre. Balik na, kinang. Pasolar na, pre. Bilis, abante nyo na pasolar, pre. Pasolar, tulak pasolar, pre. Pasolar po, panukbas side, pre.
Agoy, okay nang ina nyo. Ipalag nyo, pre, palag nyo. Napigil Ipalag sa nyo, palag nyo. Tang ina, pre, ilang toxic lang yun. Napigil sa lowest. May pilyo gang pre. Okay, base tayo, pre. Okay, base muna pa, base muna. Ready, base ah. Wala akong Yeah, ready, toxic. base. Copy. Bilis, ready. Ready, boss. Ready. Tara, C5 tayo. Bilis, C5 tayo. C5 po, C5. Tara, C6 muna, C6. Baba pa C6, pre. Baba pa C6, par. Baba na. Balik ka. Tutok, pre. Tutok harap. Tara, angat tayo, boss. Walang bypass, ha. Wilang epes, pre. Bilis, abante na. Push. Palinis ako, pre. Palinis, pre. QC. Tapos ano, pre. Sa bungad, pre. Di, abante nyo, boss. Di, abante lang, boss. Palag nyo, boss. Palag nyo yung bilo, pre, oh. Di, palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Di, palinis ako. Likod nyo pa, PG, pre. Likod nyo pa, gago. Ginas konti, pre. Gisailin dyan. Di, palag nyo pa, pre. Di, palag pa, boss. Palag pa. Ginapalag pa, pre. Napalag pa ako, putang ina nyo. Di, palag nyo. Napalag pa ako, pre. Wait lang, ha. Wala akong macro. Ha? Wala akong macro. Meron yan, marami makakro yun. Alis. Tayo. Copy. Base muna. Ready, base, pre. Base lang muna. Base po. Ready, base, pre. Tara, portal mid. Ngayon na, portal mid. Kalma. Tara, pa DB. Sunod, pre. Wave agad, pre. Wave agad, wilang epes, ha. Wilang out, pre. Abante. Push. Pre, pansinin nyo naman kasi agad. Abante nyo. Labas, pa DB. Gago yung Ibo. Labas, pre. Oh my. Kaya ka sa langit. Isa na. Base na. Yeah, base na po. Base muna. Yeah, base po. Base. Ready, base. Copy. Double PG. Copy. Yeah, base muna. Ready, base po. Kalma lang, ha. Kalma, pre. Kalma. Pabuhay lahat, pre. Pabuhay po. Bilis. Pindot. Tara, C5 tayo. C5. Tara, baba muna C6, pre. Baba C6. Balik, pre. Balik na. Pwede na. Pungin ang ina nyo. Grabe, boiling nyo. Okay, palag nyo. Palag na. Bilis, pre. Go na. Palinis ako. Angat po. Huwag kayo matakot yung ball pa yan. Hindi palag nyo. Angat, pre. Boss, palag. Putang Angat, ina pre. mo. Angat po. Angat. Ang dami sa taas po. Yung ano dito. Palag nyo. Palag nyo. As tama na ito. Hindi palag nyo, boss. Palag, pre. Pre, pagbaba natin, buwelo kayo pataas, pre. Sayang buwelo pa. Malambot lang naman, eh. Base tayo, pre. Base muna, bilis po, base tayo. Base po. Gilasan nyo lang konti, pre. Maraming kills dito. Bilis, base po. Copy. Ready, boss. Tara, portal mid tayo. Portal mid. Mid muna. Ready, portal mid. Mid lang. Tara, pa DB, boss. Pa DB, ting sa macro. Anong JRR, pre? Bilis, pa DB, bilis, abante nyo. Solar. Bilis, abante na, push. Abante na, pre. Abante na. Pa-OB, pre. Pa-OB. Abante na. Di, abante, pre. Harap lang, boss. Harap lang. Pa-disable lang harap, pre. Pa-disable lang po. Pabanatan nila ng wow yan. Bilis, abante. Tulak na, pre. Tulak na. Pagkuha ng kulangan side. Kulangan side, road naman. Lower SG, pre. Lower SG side, pre. Lower SG side. Palag nyo. Yeah, palag nyo. Oh, base tayo, pre. Yeah, base. Pirates, ha. Copy. Yeah, base po. Bilis. Pa-OB. Gago cooldown. Yeah, base na muna pa. Dito rin. Copy. Yeah, base na muna. Ready, base. Magulo OB, je. Copy. Yeah, base. Tara, portal mid tayo, boss. Portal mid, pre. Mid lang muna, boss, ha. Mid lang muna. Kalma. Kunin nyo muna tong pilyo, pre. Kunin nyo muna, pre. Tapos, go na pa DB, pre. Balik. TC tayo, pre. TC tayo. Balik, gitnaan nyo, pre. Balik pwesto, par. Palag nyo. Huwag kayo matakot dyan, par. Ayun, ang kapit ng rat, oh. Hindi, palag nyo. Base tayo. Yeah, base na po. Base tayo. E5 magulo, je, ha. What the fuck, Copy. say? Yeah, Ding, base ding, muna, ding, base ding, muna. ding, ding, ding. Ready, pindot, pre. Tara, pa C5 tayo, par. Pa C5 tayo. OB na, OB magulo. Copy. C5. Tara, baba tayo, boss. Babapain yun, pre. Hello? Ay, putang. Sisigda, pre. Dito, pa-obal, pre. Pa-obal, par. Pa-obal, pre. Okay, palag nyo.
Okay nang ina mo, nakita pa ako ng mga animalizing. Putang ina nyo. UC gate na clashing, humabol unleash. Hello guys, 11 viewers natin. Shoutout sa inyo. Base po, base muna, base muna. Okay, base muna, ready base pre. Ready base, ready Pati base. mo may dyan, nandun na. Copy. Tara, portal C5 tayo, pre, portal C5. Wala mo nang gagalaw, ah. Portal lang muna, huwag kayong kakabahan, pre. Portal lang muna, Open portal. loop Tara, kita, open loop. Pakiusi, kunin nyo muna lahat to, pre. Giabante nyo. Giabante, palinis, pre. Palinis, boss, ha. Palinis, pre. Palinis. Okay, yung singa baba sa oval side. Sa oval 5, sa oval. Balik tayo, pre. Balik tayo ulit, pre. Balik tayo, pinanggalingan, pre. Balik. C6 pala, ba't ako pumunta dito? Ipalag nyo, boss, ipalag nyo. Sorry guys. Ipalag nyo, boss, ipalag nyo, pre, palag nyo. Okay, base nga, pre, base. Okay, base muna. Pre, isang wave lang tayo, par. Grabe yung buka natin, di na tayo magkita-kita eh. Base tayo. Yeah, base muna, ready base, pre. Copy. Copy yan, par. Yeah, ready lang. Tara, portal bid nga kayo, pre. Para wala mo na hiwalay, pre. Ready lang, boss. Ready, boss. Kalma muna. Dito muna, pre. Portal bid muna. Dito muna, wait lang. Tara, nuk tayo, pre. Nuk. Tabo panok, pre. Panok. Go na. Push. Road lang tayo, pre. Road lang, ha. Walang mag-aalulod, ha. Bilis, pasok, pre. Bilis, go na. Palilikuran niya yung ano, mamay. Kalma. Pre. Tara, go na. Dito, pre. Panok tayo. Panok tayo. Go na, panok, pre. Go na, panok, boss. Go na, panok, pre. Panok na. Bilis, abante na, panok, pre. Abante na, pre. Abante na. Push, pre. Push. Abante na. Abante nyo, pre. Abante nyo. Abante nyo. Taka na nung toxic, pre. Portal eh, no? Unli lang lagi yan eh. Putang ilang command dyan. Kahit nung hindi pa nag-New Year eh. Nagtataka ko eh. Ang kinaliglan ng puta. Okay, base tayo, pre. Base muna, The ready. year na lahat, di pa rin nagbago. Okay, base lang, pre. Base muna. Ready base. Para tara, portal mid nga. Momay G2 ah. Copy. Portal mid nga. Tara, padibi nga, pre. Padibi nga. Flashing na NR. Copy, padibi. Tara, go na pa oval, pre. Ay, paano? Pa solar. Panukbas tayo. Bilis, panukbas. Yeah, nukbas lang muna, preno, boss. Preno kayo, pre. Gagong haba natin. Tara, pasok nga C5, pre. Alulod tayo, pre, ha. Bilis, angat, pre. Angat, boss. na rin. Di, angat, pre. Angat lang, boss. Huwag ipapatapal. Angat muna. Di, C5 lang tayo, pre. Boss. Watakan nyo dito, pre. Putang ina mo. Kalasan nyo yung C5, pre. Pumasok kayo, par. Ipalag nyo, boss. Palag nyo. Timing naman, pre. Nasa likod. Pabis tayo. Yeah, base muna. Ready base, ah. Yeah, ready base. Bilis, ready. Pre, kasama. Momay G4 unli. Copy. Ready, boss, ah. Paportal tayo, pre, ha. Ready kayo. Kalma. Isinag pakius yan. Copy. Tara, C5, pre. C5. Tapos tabid pa C4, pre. C4. Bilis, C4, pre. C4. Bilis, go na pa C4, pre. Pa C4. Bilis, abante nyo. Basta una pa ako sa inyo. Bilis, abante nyo, pre. Abante nyo, boss. Abante nyo, pre. Abante nyo. Parang tagal nyo. Ipalag nyo. Konti namin, putang ina. Will lang FS. Gago, base nga tayo. Ginagawa nyo, pre. Base nga, pre. Recover nga tayo sa base. Pirates Base na yun muna, nandun base niya. Copy. Yeah, base muna, pre. Base muna. Putang ina, walang 250 lang ata kami dun. Yeah, base na, pre. Base muna. Kumapot sa yung momay yung unli. Copy. Okay, base. Tara, C5 tayo, pre. C5 tayo. Open yung Yeah, QC ah. C5. Tara, dito lang. Sige, dito. Watakan nyo, pre. Tangin na nyo. Yeah, watakan nyo. Kanya yung pwesto, pre. Tira ng tira, par. Tira ng tira. Putang ina. Tira ng tira, par. Yeah, palag nyo, boss. Palag nyo. Di mo linisin nyo, pre. Tangin ng ibon na to. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Di palag nyo, par. Palag nyo. Okay, paubos, pre. Dito lang sa gitna, pre. Sa gitna lang, boss, oh. Putang ina. Sa gitna lang, boss, oh. Sa gitna lang, paubos ako, pre. Sa gitna lang, paubos ako. Di palag nyo, boss. Base tayo. C5 na yung unli siya. Copy. Bilis, base tayo. Ay, momay pala, momay. Tang ina mo, ah. Copy. Yeah, base muna. Trade ako. Ready, pre. Ready. Copy. Maapak lang, ha. Ready lang, boss, ha. Ready lang. Tara. Sundan natin. Bakal, pre. Bakal, boss. Bakal. Bilis, abante na mabakal, pre. Abante. Push, pre. Pabakal na. Bilis, abante nyo.
Abante nyo bakal, Sipor road na sila, sipor road na. Pasipol grass, pre, pasipol grass. Sige, abante nyo, boss, abante nyo, push, pre, push. Abante na, gi, abante na, pre. Abante lang, pre, abante lang. Gi, palag nyo, boss, palag nyo. Gi, palag nyo, boss, palag nyo, pre, palag nyo. Gi, palag nyo pa. Momay nasa mid. Copy. Gi, base tayo. Gi, base na, pre, base na. Nagpa-nook road. Buda. Gi, base tayo, pre, base Sipor tayo. crush. Ano, next. Okay, base muna, pre, base lang muna. Copy. Yeah, ready lang ha, ready. Tara, portal mid nga, pre, portal mid nga kayo. Portal mid lang muna. Tara, knock side tayo, boss, knock side. Bilis, pasok po, knock side. Knock side po, hello? Ilikod, yung ibo, pre, yung ibo, pre, yung ibo. Putang ina na itong kulit, oh. Yeah, ready, tara, angat, pre, pa dito. Road lang tayo, boss, ha, road lang tayo. Cross na marami ah. Copy, road lang tayo, boss, bilis, angat kayo dito. Road lang tayo, boss. Road lang, atras sa bante lang dito pa. Ready lang, boss, ha, kalma lang, road lang. Di, gago sa likod, pilyo, sa likod, pre. Sa likod, palag nyo. Di, palag nyo, boss, palag nyo. Gagi. Di, Nakakatuloy tayo. Palag nyo. Diyan ka na, Je. Yeah, base Ando tayo, lang base ako. tayo. Gilang, pre, go. Yeah, base po, bilis, base muna. Ready base, pre. Yeah, ready base, par. Base lang muna, ready, ha. Yeah, parigas. Ready, boss, ready. Tara, portal mid, pre, portal mid. Tara, panok side, pre, panok side. Yeah, balik, patisi tayo, pre. Sundan nyo nga, tisi, pre. Huwag kayo matakot dito, parang palag nyo, boss, palag nyo. Yeah, palag nyo, pre, palag nyo, boss, palag nyo, pre, palag nyo. Yeah, palag nyo. Yeah, palag nyo, base tayo. Yeah, base tayo, pre, base muna, ready, base. Yeah, base, ready. Yeah, rikas muna, ready lang po. Ready, pre, ready. Tara, low MP nga, boss, low MP, Low MP, pre, low MP. Yeah, low MP, par, low MP muna, low MP. Tara, portal tayo. Ay, go na, pamid nga. Kaliwa, pa DB, pre, boss, pa DB. Panong side na, pre, bilis. Diretso, panong side, pre. Panong side to, enin, pre, ha, enin lang, boss, preno, boss. Enin lang, bilis, pre, pakapal tayo. Tara, angat pa C5, pre, alinig tayo, boss. Agoy, putang ina, angat nyo, pre, Agoy. C5 muna, pre, pakalinap ng C5, pre, Tara, pasipor na, paling na pasipor, pre, pasipor, tingnan nyo nasa gitna. Abante nyo, pre, abante nyo. Abante lang, boss, abante lang. Palag nyo, boss, palag nyo, pre. Palag nyo, boss, palag nyo, pre, palag nyo. Palag, pre, palag nyo. Dami, gago. Base muna, ready, base. Base muna. Ready, bossing, ready. Base muna, par, base lang muna. Base lang muna, pre, base lang. Ready, base lang, pre. Ready, kalma. Tara, pasipay, pre. Pasipay. C5, ready lang, boss. Dito, linis lang muna, pre. C5 lang muna. Palinis ako ng C5, pre. Putang ina! C5, par. Palinis po. Palinis ang C5. Palinis, pre. Okay, palinis, gago. Palinis ako, pre. Okay, palinis, par. Wag! Yeah, palinis, par. Okay, linisin nyo. Ay, gago, Rezo ko! Tain na mo! Palag nyo. Napalag pa, pre. Di palag nyo, pre. Linisin nyo lang dyan, par. Di palag nyo lang, boss. Palag nyo lang. Di palag pa, boss, ha. Ay, di pa pala sirang. Palag pa, boss. Gago, palag nyo lang. Palag pa. Ubus pa to, pre. Di palag nyo, boss. Yung palag pa, boss. Palag pa, pre. Palag pa. Di napalag pa, boss, ha. Napalag pa, pre. Ang dami pa namin dito. Di palag lang, boss. Palag nyo. Di palag nyo, boss. Yung palag lang, pre. Palag lang, boss. Di palag. O, base na, pre. Wala na susunod, ha. Ito na, Carter. Yeah, base na po. Base na. Yeah, base na muna, par. Ready, base. Yeah, ready, base, pre. Base lang muna. Yeah, base lang, pre. Yeah, base muna. Ready lang, pre. Wait lang. Tara, portal nga yun. Puti, pre. C5 ulit, pre. C5 ulit. Tara, pa C6, pre. Pa C6 muna. Baba kayo. Pa C6, pre. Baba. Tapos balik likod, pre.
Balik na sa likod, gago, kuha na pre, bilis mo na, palag nyo. Okay, palag. Putang pre, ina mo, palag, very nung ako nun, B. palag pa, pre, palag pa, ubos to pre. Pilyo pa sa baba, pre, pilyo pa sa baba, par. Pilyo pa sa baba, palag nyo sa baba, pre, palag nyo sa baba. Okay, palag nyo sa baba, pare, palag nyo pa, pre. Okay, palag pa, boss. Okay, palag pa, boss, palag pa, ang dami nyo pa, yung Dora, napalag mo. Base tayo. Okay, base muna. Tanga nag-blink pa oh. Okay, base lang muna, pre. Okay, base lang muna. Ready base, ha? Ready base, pre. Tara, portal C5 tayo, pre. Portal C5 ulit, pre. C5, tara, pasi-6, pre. Wave tayo, pasi-6, pre. Pasi-6, pababa, push, pababa. Bilis yung wave lang. Kaliwa po makapala, bilis ang wave lang, pre. Please, palag nyo, boss, palag nyo, pre. Palag nyo. Hindi, paubos ako, par. Paubos ako, pre. Hindi, ikaw na, paubos ako, pre. Yung ano, pre, sa gitna nyo, boss, sa gitna nyo. Sa gitna, pre, palag nyo, sa gitna, pre. Palag, will lang ipis pa. Hirap gumalaw. Hindi, palag pa. Mas wala ka kahapon. Yeah, base na, pre. Base na muna. Yeah, base muna po. Bilis, ready base, pre. Yeah, recast. Ready lang, ha. Yeah, ready lang, bossing. Ready lang. Kalma, pre. Kalma po. Wait lang po. Huwag mo na yung mag-portal, pre. Kalma, boss. Kalma. Ready lang. Wait lang, pre. Kalma, boss. Tara, C5 tayo, pre. C5, tara, paki-UC, pre. Tingin, boss. Paki-UC tayo. Isang wave lang, tumabilis sa banding. Bago nagbiblink nga. Bilis, paki-UC, pre. Paki-UC, boss. Bilis, palag nyo, pre. Paki-UC, pre. Tangina, pre. Ang bobo nyo naman, par. Isang wave lang tayo, pre. Paki-UC, oh. Wala man lang nakapasok dito. Palag nyo. Takot kayo, pre. Mabubuhay rin naman kayo, par. Tangin na. Ang bakati ng karakter nyo. Base tayo. Base po. Base. Base, pre. Base. Yeah, base muna. Wait lang, base na muna. Kas pwede ka kasya dyan. Base na muna. Ready base, pre. Yeah, pabuhay mo na lahat, par. Pabuhay mo na lahat. Yeah, pabuhay mo na lahat. Ready lang. Tara, C5 tayo, pre. Gago, makinig kasi kayo. C5, tara, pakiusip na baba tayo, pre. Pasi-6. Bilis, isang wave lang, pre. Bilis, abatin yung baba, pre. Okay, pa-burst na ako agad, pre. Putang ina ka. Bilis lang ipatayin na ito, oh. Okay, palag nyo. Pakuha ko lahat, pre, ng red. Okay, palag nyo. Tapos balik tayo likod, pre. Balik likod, boss. Balik na sa likod, pre. Balik na. Palag nyo. Okay, palag nyo, pre. Putang ina. Yeah, palag, boss. Palag nyo. Yeah, base tayo. Base. Yeah, base muna. Asper, dito. Base. Ready, base. Yeah, base muna, par. Yeah, ready, boss. Ready. Yeah, barigas po. Asper. Barigas muna, pindot nurse, pre. Uy! Pindot nurse. Ready lang, ha. Ina mo ka, hayop ka. Ready lang. Portalin mo na itong advis, pre. Yeah, rikas. Ready lang. Portalin mo na natin. Ready. Kalma. Tara, pasi-5 tayo, pre. Pasi-5. Sunod sa unleash, ha. Baba, pre. Sundan nyo lang, pre. Tirahin. Potang inang. Kaya palag nyo. Gago, Wasiwas na, pre. Gago. Kanyaan yung tutok, pre. Kaya palag nyo. Makawilo, gago, putang ina. Palag nyo. Kaya nakapalag pa, pre. Base tayo. Stay lang dyan, stay. Yeah, base na. Yeah, base muna, par. Yeah, base lang, par. Base lang muna. Yeah, base lang, par. Base. Ready base, pre. Tara, portal mid, pre. Portal mid. Mid po, mid lang muna. Tara, thermal nga, boss. Thermal nga, pre. Thermal po. Thermal, boss. Ready lang, ha. Ready, boss, ha. Ready. Pakapal dito, par. Tara, balik mid, pre. Balik pa mid. Palag nyo, panok tayo. Yeah, panok tayo, boss. Yeah, nok side lang, pre. Ready lang, boss, ha. Nok side lang, ha. Preno, boss. Preno. Tara, angat. Road lang, boss. Road. Angat, pre. Pasi 5 po.
Family Abante, feud. abante, push, push, harap lang, gi, bababa, boss, baba, makapres sa baba, pre. Gi mo makapres sa baba lang, boss, baba lang, gi palag nyo, boss. Gi palag nyo, boss, palag nyo, gi palag ko, pre. Palag, pa-oval side. Pa-overside, pre. Gi pa-overside po, Ah! pa-overside, pre, pa-overside. Putang ina mo. Palag lang, boss. O, tayo na naman ako. Palag lang, gago, gusto, pre. Gi palag nyo, boss, palag nyo. Gi palag ko, boss, palag pa. Base tayo. Yeah, base tayo. Yeah, base. Ready, base, ha? Yeah, base muna, par, base muna. Bilis, ready, pre. Bilis, ready po. Recover agad, pre. Bilis, rampa mix test lang. Bilis, ready, atra, portal mid, pre, portal mid. Putang ina to, nagbibili. Mid lang. Tara, sunod, pre, sunod sa kanila. Sunod, pakat ako, par. Pakat ako, boss, pakat lang, boss, ha. Yeah, pakat muna. Giyabang lang, harap lang, boss. Harap lang, papasok ulit, pre, papasok ka. Iya, pasok ulit, pre. Di, paubos ako, par, paubos ako, pre. Paubos ako, boss. Paubos, pre, bossing, paubos pa. Di, paubos pa, pre. Di, palag nyo, boss, palag nyo. Di, palag, boss, palag nyo, pre. Di, palag nyo pa, pre, boss, palag nyo pa. Oh, base tayo. Yeah, base na, pre, base na. Yeah, base. Yeah, pindot, muna, pre, bilis, regas na. Yeah, base muna, bilis, ready, par. Bilis, ready po. Bilis, pabuhay lahat. Tara, portal mid. Mid, panok side, bilis, pre, panok side, bilis, abante niyo, panok side. Yeah, abante niyo, panok side, pre, bilis, abante niyo, panok, bas, kuha, pre, agad, nasa gitna, bilis, abante niyo na, boss, pakuha ko. Nasa likod pa, tara, angat, pre, angat, boss, angat, bossing. Angat nyo, pre, angat, C4, pre, iba. C4, pre, gawin, nasa gitna, pre. Nasa gitna, bossing, nasa gitna. Di, palag nyo, boss, palag nyo, pre. Di, palag nyo, bossing, palag pa, pre. Apex pa, pre. Di, palag nyo, boss, palag nyo. Di, palag pa, bossing. Di, palag pa, pre, palag pa, boss. Di, palag pa, men, palag pa. O, base tayo. Yeah, base na. Yeah, base, pre, base muna. Ready, base, ha. Yeah, ready, base pa, ready, base. Yeah, base muna, par, base, ready, base. Yeah, ready po, ready, boss. Tara, portal mid, pre, portal mid. Yeah, portal mid. Tara, panong side, pre, panong side. Bilis muna, panong side. Bilis, angat tayo, panong side, pre. Yeah, angat. Ito, nasa road lang, pre. Bilis, abante nyo, tulak. Yeah, tulak lang. Harap lang muna, road lang muna. Yeah, abante, tulak lang, boss. Tulak lang. Fucking ina, ma! Tulak lang, pre. Tulak lang, boss. Putang ina. Di, palag nyo. Di, palag nyo, boss. Palag nyo. Patay. Yeah, base na, pre. Hello po sa 10 viewers natin, Yeah, guys. base muna. Yeah, base lang, boss. Base, ready, ah. Ready, boss. Ready. Ramang stress lang. Bilis, ready po. Yeah, ready lang. Ready. Yeah, ready, boss. Tara, portal mid tayo, pre. Portal mid. Mid. Sunod. Pre, sunod na. Lubog na mga setter, pre. Lubog na. Okay, palag nyo, boss. Palag nyo. Palag nyo, pre. Palag na. Sige, palag. Wow lang. Will lang epes, pre. Will lang epes. Sige, palag nyo, boss. Palag nyo. Gago. Palag pa, boss. Kunin Doon ako pumunta. Kunin yung mga heater nila. Lagi, palag pa, boss. Palag pa, pre. Palag pa. Sige, palag. O, base tayo. Yeah, base na, pre. Yeah, base muna. Yeah, bilis tayo, pre. Ready. Yeah, parikas. Ready lang. Ready po. Rampa miss test lang. Bilis, ready po, ha. Ready, tara, portal mid, pre. Mid muna. Tara, panong side ulit, pre. Bilis, abante, push. Harap, boss, harap, boss, ha. Yeah, palag nyo, pre. Palag nyo, boss, likod natin, unleash, ha. Yeah, palag nyo, boss, pre. Palag nyo. Puta. Palag pa, pre. Gago. Palag pa, boss, Ano ba nangyayari? Di, palag nyo lang, bossing. Palag nyo lang, pre. May dribble ah. Itong ino mo.
Ipalag nyo, boss, palag pa, boss. Sis! Sige, palag pa, bossing. Sige, palag pa, pre. Sige, palag pa, boss, palag pa, pre. Putang ina, naubos ko pa dito. CCTV ka dyan, ha? Sige, palag nyo, boss, palag nyo. Palag, bis tayo. Base. Kai, kiss ako, Kai. Sige, base muna. Ready, base, ha? Tara, portal mid nga. Ano yan yung sa mid, pre? Mid, boss. Mid muna. Mid muna, boss. Mid lang muna. Hydro, boss. Hydro. King, pa-hydro, boss. Pa-hydro, boss. Pa-hydro. Putang ina mo, naabutan pa tiyong mama. Hydro, tara, balik na, pre. Panong side na, Shit. pre. Panong side na. Bilis, palag nyo. Di, palag nyo, boss. Palag nyo, pre. Palag nyo. Nice game, Sige, guys. palag, bossing. Palag pa, pre. Sige, palag pa, boss. Putahin nyo. Gusto ko, pre. Sige, palag nyo. Sige, palag nyo pa, boss. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Nice G, pre. Nice G. Maganda to. Nice G, boss. Nice, pre. Sige, thank you. GG's po! Saan to? Enzo pa. Mahams. GG's po! Sarap mag... Bago. Bakit? Wait lang. GG's lang. Bulag yung karakter ni Kuya. Wala ka damage kanina ko lang. Buti na naka 160 ko eh. Hindi, no? Walang dito Yung matama. isa, binabaps mo, inihil mo. Nagagalit pa. Sa time. Binabaps, hindi na heal. Hala, galit din. Saka pupunta tayo. Ayaw. Tuwaga kasi, sabi kaninang ganun. Kasi hindi siya namamatay, te. Siya yung hinihil ko. Sa kanya ako nakasunod. Hala. Bagay, sarap ng Ano? Masarap sana yung karakter na yun kung sakaling mataas yung damage tsaka AQ. Kaya ko mag-tap eh. Putang inang hina ng boses mo. Utang ina mo rin. 200 din nga pa din. Nice game. Hindi magsalita ng malakas. Hindi baby niya eh. Hi, shout out to Zine, Zyrant, Elec. Mahams. Mahams. Okay, nice game sa mga nagdaro dyan, guys. Sa TW. Okay lang. Okay lang. Putang ina mo. Hindi naintindihan. Tanga ka. Bakla ako, di ako tanga. Okay, yes. Ito, okay na to. Nice game. GG's pose. Ano bang gusto mong salita yung sumigaw? Ha? Ano gusto mong salita yung sumigaw? Yung malakas. Ang hina eh. Bigyan ako eh. Alam mo naman. Pag Nag-level medyo- ni JJ? Ano? 10 seconds. Wait lang. Hindi na. Guys, thank you so much guys sa mga nag-TW sa Run On PH episode 7. Mamaya ulit guys ng 10 PM. Guys, yan. Nice game guys. Ako'y mag-ended na. Hindi Hindi kasi ako na pwede muna. magsalita ng malakas waga. Nandiyan baby kasi nga, te. Baby niyan dyan. Bye guys. Nice game.